Üçüncü şua, Kur'an-ı Mucizül Beyan'ın ihbarat-ı gaybiyesi ve her asırda şebabiyetini muhafaza etmesi ve her tabaka insana muvafık gelmesiyle hasıl olan icazdır. Şu şuağın 3 cilvesi var. Birinci cilve, ihbarat-ı gaybiyesidir. Şu cilvenin 3 şavkı var. Birinci şavk, maziye ait ihbarat-ı gaybiyesidir. Evet, Kur'an-ı Hakim, bil ittifak ümmi ve emin bir zatın lisanı ile zamanı Adem'den ta asr-ı saadete kadar enbiyaların mühim halatını ve ehemmiyetli vukuatını öyle bir tarzda zikrediyor ki, Tevrat ve İncil gibi kitapların tasdiki altında gayet kuvvet ve ciddiyetle ihbar ediyor. Kütüb-ü Salife'nin ittifak ettikleri noktalarda muvafakat etmiştir. İhtilaf ettikleri bahislerde musahhihane hakikat-ı vakıayı faslediyor. Demek Kur'an'ın nazar-ı gayb binisi o Kütüb-ü Salife'nin umumunun fevkinde ahval-i maziyeyi görüyor ki ittifaki meselelerde musaddıkane onları tezkiye ediyor, ihtilafi meselelerde musahhihane onlara faysal oluyor. Halbuki Kur'an'ın vukuat ve ahval-i maziyeye dair ihbaratı akli bir iş değil ki akıl ile ihbar edilsin. Belki semaa mütevakkıf nakildir. Nakil ise kıraat ve kitabet ehline mahsustur. Dost ve düşmanın ittifakıyla kıraatsız, kitabetsiz, emanetle maruf, ümmi lakabıyla mevsuf bir zata nüzul ediyor. Hem o ahval-i maziyeyi öyle bir surette ihbar eder ki, bütün o ahvali görür gibi bahseder. Çünkü uzun bir hadisenin ukde-i hayatiyesini ve ruhunu alır, maksadına mukaddeme yapar. Demek Kur'an'daki fezlekeler, hülasalar gösteriyor ki, bu hülasa ve fezlekeyi gösteren, bütün maziyi bütün ahvaliyle görüyor. Zira bir zatın bir fende veya bir sanatta mütehassıs olduğu, hülasalı bir sözle, fezlekeli bir sanatçıkla o şahısların meharet ve melekelerini gösterdiği gibi, Kur'an'da zikrolunan vukuatın hülasaları ve ruhları gösteriyor ki, onları söyleyen bütün vukuatı ihata etmiş, görüyor, tabir caiz ise bir mehareti fevkalade ile ihbar ediyor. İkinci şavk, istikbale ait ihbarat-ı gaybiyesidir. Şu kısım ihbaratın çok envaı var. Birinci kısım hususidir. Bir kısım ehli keşif ve velayete mahsustur. Mesela Muhyiddin Arabi, Elif Lam Mim, Gulibetir Rum suresinde pek çok ihbarat-ı gaybiyeyi bulmuştur. İmam-ı Rabbani, surelerin başındaki mukattaat-ı huruf ile çok muamelat-ı gaybiyenin işaretlerini ve ihbaratını görmüştür ve hakeza. Ulema-i batın için Kur'an baştan başa ihbarat-ı gaybiye nev'indendir. Biz ise umuma ait olacak bir kısmına işaret edeceğiz. Bunun da pek çok tabakatı var. Yalnız bir tabakadan bahsedeceğiz. İşte Kur'an-ı Hakim, Resul-i Ekrem aleyhissalatu vesselama der. Haşiye, bu gaybtan haber veren ayetler, pek çok tefsirlerde izah edilmesinden ve eski harfle tab etmek niyeti müellifine verdiği acelelik hatasından burada izahsız ve o kıymetdar hazineler kapalı kaldılar. Fasbir inne va'dallahi hak. لَتَدْخُلُنَّ الْمَسْجِدَ الْحَرَامَ إِنْ شَاءَ اللّٰهُ آمِنِينَ مُحَلِّقِينَ رُؤُوسَكُمْ وَمُقَصِّرِينَ لَا تَخَافُونَ هُوَ الَّذ۪ي أَرْسَلَ رَسُولَهُ بِالْهُدَى وَدِينِ الْحَقِّ لِيُظْهِرَهُ عَلَى الدِّينِ كُلِّهِ وَهُمْ مِنْ بَعْدِ غَلَبِهِمْ سَيَغْلِبُونَ ف۪ي بِضْعِ سِن۪ينَ لِلّٰهِ الْأَمْرُ فَسَتُبْصِرُ وَيُبْصِرُونَ بِأَيِّكُمُ الْمَفْتُونَ أَمْ يَقُولُونَ شَاعِرٌ نَتَرَبَّصُ بِهِ رَيْبَ الْمَنُونِ قُلْ تَرَبَّصُوا فَإِنِّي مَعَكُمْ مِنَ الْمُتَرَبِّصِينَ وَاللّٰهُ يَعْصِمُكَ مِنَ النَّاسِ فَإِنْ لَمْ تَفْعَلُوا وَلَنْ تَفْعَلُوا
وَلَنْ يَتَمَنَّوْهُ أَبَدًا سَنُرِيهِمْ آيَاتِنَا فِي الْآفَاقِ وَفِي أَنفُسِهِمْ حَتَّى يَتَبَيَّنَ لَهُمْ أَنَّهُ الْحَقُّ قُلْ لَئِنِ اجْتَمَعَتِ الْإِنسُ وَالْجِنُّ عَلَى أَنْ يَأْتُوا بِمِثْلِ هَذَا الْقُرْآنِ لَا يَأْتُونَ بِمِثْلِهِ وَلَوْ كَانَ بَعْضُهُمْ لِبَعْضٍ ظَهِيرًا يَأْتِ اللَّهُ بِقَوْمٍ يُحِبُّهُمْ وَيُحِبُّونَهُ أَذِلَّةٍ عَلَى الْمُؤْمِنِينَ أَعِزَّةٍ عَلَى الْكَافِرِينَ يُجَاهِدُونَ فِي سَبِيلِ اللَّهِ وَلَا يَخَافُونَ لَوْمَةَ لَائِمٍ وَقُلِ الْحَمْدُ لِلَّهِ سَيُرِيكُمْ آيَاتِهِ فَتَعْرِفُونَهَا قُلْ هُوَ الرَّحْمَنُ آمَنَّا بِهِ وَعَلَيْهِ تَوَكَّلْنَا فَسَتَعْلَمُونَ مَنْ هُوَ فِي ضَلَالٍ مُبِينٍ وَعَدَ اللَّهُ الَّذِينَ آمَنُوا مِنكُمْ وَعَمِلُوا الصَّالِحَاتِ لَيَسْتَخْلِفَنَّهُمْ فِي الْأَرْضِ كَمَا اسْتَخْلَفَ الَّذِينَ مِنْ قَبْلِهِمْ وَلَيُمَكِّنَنَّ لَهُمْ دِينَهُمُ الَّذِي ارْتَضَىٰ لَهُمْ وَلَيُبَدِّلَنَّهُمْ مِنْ بَعْدِ خَوْفِهِمْ أَمْنًا gibi çok ayatın ifade ettiği ihbarat-ı gaybiyedir ki aynen doğru olarak çıkmıştır. İşte pek çok itirazat ve tenkidata maruz ve en küçük bir hatasından dolayı davasını kaybedecek bir zatın lisanından böyle tereddütsüz, kemali ciddiyet ve emniyetle ve kuvvetli bir vüsuku ihsas eden bir tarzda böyle ihbarat-ı gaybiye katiyen gösterir ki o zat üstad-ı ezelisinden ders alıyor, sonra söylüyor. 3. şavk hakaik-i ilahiyeye ve hakaik-i kevniyeye ve umur-u uhreviyeye dair ihbarat-ı gaybiyesidir. Evet, Kur'an'ın hakaik-i ilahiyeye dair beyanatı ve tılsım-ı kainatı fethedip ve hilkat-ı alemin muammasını açan beyanat-ı kevniyesi, ihbarat-ı gaybiyenin en mühimmidir. Çünkü o hakaik-i gaybiyeyi hadsiz dalalet yolları içinde istikametle onlara gidip bulmak, aklı beşerin kârı değildir ve olamaz. Beşerin en dahi hükemaları, o mesailin en küçüğüne akıllarıyla yetişmediği malumdur. Hem Kur'an, gösterdiği o hakaik-i ilahiye ve o hakaik-i kevniyeyi beyandan sonra ve safayı kalp ve tezkiye-i nefisten sonra ve ruhun terakkiyatından ve aklın tekemmülünden sonra beşerin ukulu sadakte deyip o hakaiki kabul eder. Kur'an'a barekallah der. Bu kısmın kısmen 11. sözde izah ve ispatı geçmiştir. Tekrara hacet kalmamıştır. Ama ahvali uhreviye ve berzahiye ise çendan aklı beşer kendi başıyla yetişemiyor, göremiyor. Fakat Kur'an'ın gösterdiği yollar ile onları görmek derecesinde ispat ediyor. 10. sözde Kur'an'ın şu ihbarat-ı gaybiyesi ne derece doğru ve hak olduğu izah ve ispat edilmiştir. Ona müracaat et. 2. cilve Kur'an'ın şebabetidir. Her asırda taze nazil oluyor gibi tazeliğini, gençliğini muhafaza ediyor. Evet, Kur'an bir hutbe-i ezeliye olarak umum asırlardaki umum tabakatı beşeriyeye birden hitap ettiği için öyle daimi bir şebabeti bulunmak lazımdır. Hem de öyle görülmüş ve görünüyor. Hatta efkarca muhtelif ve istidatça mütebayin asırlardan her asra göre güya o asra mahsus gibi bakar, baktırır ve ders verir. Beşerin asar ve kanunları beşer gibi ihtiyar oluyor, değişiyor, tebdil ediliyor. Fakat Kur'an'ın hükümleri ve kanunları o kadar sabit ve rasihtir ki asırlar geçtikçe daha ziyade kuvvetini gösteriyor. Evet, en ziyade kendine güvenen ve Kur'an'ın sözlerine karşı kulağını kapayan şu asr-ı hazır ve şu asrın ehli kitap insanları Kur'an'ın "Ya ehlel kitab, ya ehlel kitab" hitab-ı mürşidanesine o kadar muhtaçtır ki güya o hitap doğrudan doğruya şu asra müteveccihtir ve "ya ehlel kitap" lafzı "ya ehlel mektep" manasını dahi tazammun eder. Bütün şiddetiyle, bütün tazeliğiyle, bütün şebabetiyle
Ya ehlel kitabi taalev ila kelimetin sevain beynena ve beynekum sayhasını alemin aktarına savuruyor. Mesela şahıslar, cemaatler muarazasından aciz kaldıkları Kur'an'a karşı bütün nev'i beşerin ve belki cinnilerin de netice-i efkarları olan medeniyet-i hazıra Kur'an'a karşı muaraza vaziyetini almışlar. İcaz-ı Kur'an'a karşı sihirleriyle muaraza ediyor. Şimdi şu müthiş yeni muarazıcıya karşı İcaz-ı Kur'an'ı قُلْ لَاِنِ اجْتَمَعَتِ الْاِنْسُ وَالْجِنْ ayetinin davasını ispat etmek için medeniyetin muaraza suretiyle vazettiği esasatı ve desatirini esasat-ı Kur'aniye ile karşılaştıracağız. Birinci derecede birinci sözden ta 25. söze kadar olan müvazeneler ve mizanlar ve o sözlerin hakikatleri ve başları olan ayetler 2 kere 2 4 eder derecesinde medeniyete karşı Kur'an'ın icazını ve galebesini ispat eder. İkinci derecede 12. sözde ispat edildiği gibi bir kısım düsturlarını hülasa etmektir. İşte medeniyet-i hazıra felsefesiyle hayat-ı içtimaiye-i beşeriyede noktayı istinadı kuvvet kabul eder. Hedefi menfaat bilir. Düstur hayatı cidal tanır. Cemaatlerin rabıtasını unsuriyet ve menfi milliyet bilir. Gayesi hevesat-ı nefsaniyeyi tatmin ve hacat-ı beşeriyeyi tezyid etmek için bazı lehviyattır. Halbuki kuvvetin şe'ni tecavüzdür. Menfaatin şe'ni her arzuya kafi gelmediğinden üstünde boğuşmaktır. Düstur-u cidalin şe'ni çarpışmaktır. Unsuriyetin şe'ni başkasını yutmakla beslenmek olduğundan tecavüzdür. İşte şu medeniyetin şu düsturlarındandır ki, bütün mehasiniyle beraber beşerin ancak 20'sine bir nevi suri saadet verip 80'ini rahatsızlığa, sefalete atmıştır. Ama hikmet-i Kur'aniye ise noktayı istinadı kuvvet yerine hakkı kabul eder. Gayede menfaat yerine fazilet ve rızayı ilahiyi kabul eder. Hayatta düsturu cidal yerine düsturu teabünü esas tutar. Cemaatlerin rabıtalarında unsuriyet ve milliyet yerine rabıtayı dini ve sınıfi ve vatani kabul eder. Gayatı hevesat-ı nefsaniyenin nameşru tecavüzatına set çekip ruhu maaliyata teşvik ve hissiyat-ı ulviyesini tatmin etmektir ve insanı kemalat-ı insaniyeye sevk edip insan etmektir. Hakkın şe'ni ise ittifaktır. Faziletin şe'ni tesanüttür. Teabünün şe'ni birbirinin imdadına yetişmektir. Dinin şe'ni uhuvvettir, incizaptır. Nefs-i emmareyi gemlemekle bağlamak, ruhu kemalata kamçılamakla serbest bırakmanın şe'ni saadet-i dâreyn'dir. İşte medeniyet-i hazıra, edyan-ı sabıka-i semaviyeden, bahusus Kur'an'ın irşadatından aldığı mehasinle beraber, Kur'an'a karşı böyle hakikat nazarında mağlup düşmüştür. 3. derece, binler mesailinden yalnız numune olarak 3-4 meseleyi göstereceğiz. Evet, Kur'an'ın düsturları, kanunları ezelden geldiğinden ebede gidecektir. Medeniyetin kanunları gibi ihtiyar olup ölüme mahkum değildir. Daima gençtir, kuvvetlidir. Mesela medeniyetin bütün cem'iyyat-ı hayriyeleriyle, bütün cebbarane şedid inzibat ve nizamatlarıyla, bütün ahlaki terbiyegahlarıyla Kur'an-ı Hakîm'in 2 meselesine karşı muaraza edemeyip mağlup düşmüşlerdir. Mesela وَاَقِيمُوا الصَّلَاةَ وَآتُوا الزَّكَاةَ وَاَحَلَّ اللّٰهُ الْبَيْعَ وَحَرَّمَ الرِّبَا. Kur'an'ın bu galebeyi icazkaranesini bir mukaddeme ile beyan edeceğiz. Şöyle ki, İşaratül İcaz'da ispat edildiği gibi, bütün ihtilalat-ı beşeriyenin madeni bir kelime olduğu gibi, bütün ahlak-ı seyyiyenin menbaı dahi bir kelimedir. Birinci kelime, ben tok olayım, başkası açlıktan ölse bana ne? İkinci kelime, sen çalış, ben yiyeyim.
Evet, hayatı içtimai beşeriyede havas ve avam, yani zenginler ve fakirler, muvazeneleriyle rahatla yaşarlar. O muvazenenin esası ise havas tabakasında merhamet ve şefkat, aşağısında hürmet ve itaattir. Şimdi birinci kelime havas tabakasını zulme, ahlaksızlığa, merhametsizliğe sevk etmiştir. İkinci kelime avamı kine, hasede, mübarezeye sevk edip rahat-ı beşeriyeyi birkaç asırdır selbettiği gibi şu asırda sermaye ile mübareze neticesi herkesçe malum olan Avrupa hadisat-ı azimesi meydana geldi. İşte medeniyet bütün cemiyat-ı hayriye ile ve ahlaki mektepleriyle ve şedid inzibat ve nizamatı ile beşerin o iki tabakasını musalaha edemediği gibi hayat-ı beşerin iki müthiş yarasını tedavi edememiştir. Kur'an birinci kelimeyi esasından vücubu zekat ile kal eder, tedavi eder. İkinci kelimenin esasını hurmet-i riba ile kal edip tedavi eder. Evet, ayet-i Kur'aniye alem kapısında durup ribaya yasaktır der. Kavga kapısını kapamak için banka kapısını kapayınız diyerek insanlara ferman eder. Şakirtlerine girmeyiniz emreder. İkinci esas, medeniyet taaddüdü ezvacı kabul etmiyor. Kur'an'ın o hükmünü kendine muhalif, hikmet ve maslahat-ı beşeriyeye münafi telakki eder. Evet, eğer izdivaçtaki hikmet yalnız kazay şehvet olsa, taaddüt bilakis olmalı. Halbuki hatta bütün hayvanatın şehadetiyle ve izdivac eden nebatatın tasdikiyle sabittir ki, izdivacın hikmeti ve gayesi tenasüldür. Kazay şehvet lezzeti ise o vazifeyi gördürmek için rahmet tarafından verilen bir ücret-i cüz'iyedir. Madem hikmeten, hakikaten izdivaç nesil içindir, nev'in bekası içindir, elbette bir senede yalnız bir defa tevellüde kabil ve ayın yalnız yarısında kabili telakkuh olan ve 50 senede ye'se düşen bir kadın, ekseri vakitte ta 100 seneye kadar kabili telkih bir erkeğe kafi gelmediğinden, medeniyet pek çok fahişehaneleri kabul etmeye mecburdur. Üçüncü esas, muhakemesiz medeniyet, Kur'an kadına sülüs verdiği için ayeti tenkit eder. Halbuki hayat-ı içtimaiyede ekser ahkam, ekseriyet itibariyle olduğundan, ekseriyet itibariyle bir kadın, kendini himaye edecek birisini bulur. Erkek ise ona yük olacak ve nafakasını ona bırakacak birisiyle teşriki mesai etmeye mecbur olur. İşte bu surette bir kadın, pederinden yarısını alsa, kocası noksaniyetini temin eder. Erkek pederinden 2 parça alsa, bir parçasını tezevvüc ettiği kadının idaresine verecek. Kız kardeşine müsavi gelir. İşte adalet-i Kur'aniye böyle iktiza eder, böyle hükmetmiştir. Haşiye 1. Mahkemeye karşı ve mahkemeyi susturan layihayı temyizin müdafaatından bir parçadır. Bu makama haşiye olmuş. Ben de adliyenin mahkemesine derim ki, 1350 senede ve her asırda 350 milyon insanların hayat-ı içtimaiyesinde en kutsi ve hakikatlı bir düsturu ilahiyi 350 bin tefsirin tasdiklerine ve ittifaklarına istinaden ve 1350 sene zarfında geçmiş ecdadımızın itikatlarına iktidaen tefsir eden bir adamı mahkum eden haksız bir kararı, elbette ruh-i zeminde adalet varsa o kararı red ve bu hükmü nakz edecektir. Dördüncü esas, sanemperestliği şiddetle Kur'an men ettiği gibi, sanemperestliğin bir nevi taklidi olan suretperestliği de men eder. Medeniyet ise suretleri kendi mehasininden sayıp Kur'an'a muaraza etmek istemiş. Halbuki gölgeli gölgesiz suretler ya bir zulmü mütehaccir veya bir riyâ-i mütecessit veya bir heves-i mütecessimdir ki beşeri zulme ve riyaya ve hevaya hevesi kamçılayıp teşvik eder.
Hem Kur'an merhameten kadınların hürmetini muhafaza için haya perdesini takmasını emreder. Ta hevesat-ı rezilenin ayağı altında o şefkat madenleri zillet çekmesinler. Aleti hevesat, ehemmiyetsiz bir meta hükmüne geçmesinler. Haşiye 2 Tesettür-ü Nisvan hakkında 31. mektubun 24. lem'ası gayet kat'î bir surette ispat etmiştir ki, tesettür kadınlar için fıtridir. Ref-i tesettür fıtrata münafidir. Medeniyet ise kadınları yuvalarından çıkarıp, perdelerini yırtıp, beşeri de baştan çıkarmıştır. Halbuki aile hayatı, kadın erkek mabeyninde mütekabil hürmet ve muhabbetle devam eder. Halbuki açık saçıklık, samimi hürmet ve muhabbeti izale edip, ailevi hayatı zehirlemiştir. Hususan suretperestlik, ahlakı fena halde sarstığı ve sukut-u ruha sebebiyet verdiği şununla anlaşılır. Nasıl ki merhume ve rahmete muhtaç bir güzel kadın cenazesine nazar-ı şehvet ve hevesle bakmak ne kadar ahlakı tahrip eder. Öyle de ölmüş kadınların suretlerine veyahut sağ kadınların küçük cenazeleri hükmünde olan suretlerine hevesperverane bakmak, derinden derine hissiyat-ı ulviye-i insaniyeyi sarsar, tahrip eder. İşte şu 3 misal gibi binler mesaili Kur'aniyenin her birisi, saadet-i beşeriyeyi dünyada temine hizmet etmekle beraber, hayat-ı ebediyesine de hizmet eder. Sair meseleleri mezkür meselelere kıyas edebilirsin. Nasıl medeniyet-i hazıra, Kur'an'ın hayat-ı içtimaiye-i beşere ait olan düsturlarına karşı mağlup olup, Kur'an'ın icaz-ı manevisine karşı hakikat noktasında iflas eder. Öyle de medeniyetin ruhu olan felsefe-i Avrupa ve hikmet-i beşeriyeyi, hikmet-i Kur'an'la 25 adet sözlerde mizanlarla 2 hikmetin müvazenesinde hikmet-i felsefiye acize ve hikmet-i Kur'aniyenin mucize olduğu kat'iyetle ispat edilmiştir. Nasıl ki 11. ve 12. sözlerde hikmet-i felsefiyenin aczi ve iflası ve hikmet-i Kur'aniyenin icazı ve gınası ispat edilmiştir, müracaat edebilirsin. Hem nasıl medeniyet-i hazıra hikmet-i Kur'an'ın ilmi ve ameli icazına karşı mağlup oluyor, öyle de medeniyetin edebiyat ve belagatı da Kur'an'ın edep ve belagatına karşı nispeti, öksüz bir yetimin muzlim bir hüzün ile ümitsiz ağlayışı, hem süfli bir vaziyette sarhoş bir ayyaşın velvele-i gınasının şarkı demektir, nispetiyle ulvi bir aşıkın muvakkat bir iftiraktan müştakane, ümitkarane bir hüzün ile gınası, şarkısı, hem zafer veya harbe ve ulvi fedakarlıklara sevk etmek için teşvikkârane kasaid-i vataniyeye nispeti gibidir. Çünkü edep ve belagat tesiri üslub itibariyle ya hüzün verir ya neşe verir. Hüzün ise 2 kısımdır. Ya fakdül ahbaptan gelir, yani ahbapsızlıktan, sahipsizlikten gelen karanlıklı bir hüzündür ki, dalalet alut, tabiatperest, gaflet pişe olan medeniyetin edebiyatının verdiği hüzündür. 2. hüzün, firakul ahbaptan gelir, yani ahbap var, firakında müştakane bir hüzün verir. İşte şu hüzün, hidayet eda, nur-efşan Kur'an'ın verdiği hüzündür. Ama neşe ise o da 2 kısımdır. Birisi nefsi hevesatına teşvik eder. O da tiyatrocu, sinemacı, romancı medeniyetin edebiyatının şe'nidir. 2. neşe, nefsi susturup ruhu, kalbi, aklı, sırrı, maaliyata, vatan-ı aslilerine, makar-ı ebedilerine, ahbab-ı uhrevilerine yetişmek için latif ve edepli, masumane bir teşviktir ki, o da cennet ve saadet-i ebediyeye ve rü'yet-i cemalullah'a beşeri sevk eden ve şevke getiren Kur'an-ı Mucizül Beyan'ın verdiği neşedir.
İşte قُلْ لَاِنِ اجْتَمَعَتِ الْاِنْسُ وَالْجِنُّ عَلَى اَنْ يَأْتُوا بِمِثْلِ هَذَا الْقُرْآنِ لَا يَأْتُونَ بِمِثْلِهِ وَلَوْ كَانَ بَعْضُهُمْ لِبَعْضٍ ظَهِيرًا ifade ettiği azim mana ve büyük hakikat, kasırül fehm olanlarca ve dikkatsizlikle mübalağalı bir belagat için muhal bir suret zannediliyor. Haşa, mübalağa değil, muhal bir suret değil, aynı hakikat bir belagat ve mümkün ve vaki bir surettedir. O suretin bir veçhi şudur ki, yani Kur'an'dan tereşüh etmeyen ve Kur'an'ın malı olmayan ins ve cinnin bütün güzel sözleri toplansa, Kur'an'ı tanzir edemez demektir. Hem edememiş ki gösterilmiyor. İkinci vecih şudur ki, cin ve insin hatta şeytanların netice-i efkarları ve muhassalay mesaileri olan medeniyet ve hikmet-i felsefe ve edebiyat-ı ecnebiye, Kur'an'ın ahkam ve hikmet ve belagatına karşı aciz derekesindedirler demektir. Nasıl da numunesini gösterdik. Üçüncü cilve. Kur'an-ı Hakim, her asırdaki tabakat-ı beşerin her bir tabakasına güya doğrudan doğruya o tabakaya hususi müteveccihtir, hitap ediyor. Evet, bütün Beni Adem'e bütün tabakatıyla en yüksek ve en dakik ilim olan imana ve en geniş ve nurani fen olan marifetullah'a ve en ehemmiyetli ve mütenevvi marif olan ahkam-ı İslamiye'ye davet eden, ders veren Kur'an ise her nev'e, her taifeye muvafık gelecek bir ders vermek elzemdir. Halbuki ders birdir, ayrı ayrı değil. Öyleyse aynı derste tabakat bulunmak lazımdır. Derecata göre her biri Kur'an'ın perdelerinden bir perdeden hisse-i dersini alır. Şu hakikatin çok numunelerini zikretmişiz. Onlara müracaat edilebilir. Yalnız burada bir iki cüz'ünün hem yalnız bir iki tabakasının hisse-i fehmine işaret ederiz. Mesela lem yelit ve lem yulet ve lem yekun lehu küfüven ahad. Kesretli tabaka olan avam tabakasının şundan hisse-i fehmi, Cenab-ı Hak peder ve veletten ve akrandan ve zevceden münezzehtir. Daha mutavassıt bir tabaka şundan, İsa aleyhisselamın ve melaikelerin ve tevellüde mazhar şeylerin uluhiyetini nefyetmektir. Çünkü muhal bir şeyi nefyetmek zahiren faydasız olduğundan belagatta medar fayda olacak bir lazım-ı hüküm murat olunur. İşte cismaniyete mahsus velet ve validi nefyetmekten murat ise velet ve validi ve küfvü bulunanların nefyi uluhiyetleridir ve mabut olmaya layık olmadıklarını göstermektir. Şu sırdandır ki Sure-i İhlas herkese hem her vakit fayda verebilir. Daha bir parça ileri bir tabakanın hisse-i fehmi, Cenab-ı Hak mevcudata karşı tevlit ve tevellüdü işmam edecek bütün rabıtalardan münezzehtir. Şerik ve muinden ve hem cinsten müberradır. Belki mevcudata karşı nispeti hallakiyettir. Emri kün feyekûn ile, irade-i ezeliyesiyle, ihtiyariyle icat eder. İcabi ve ızdırari ve sudur gayri ihtiyari gibi münafi kemal her bir rabıtadan münezzehtir. Daha yüksek bir tabakanın hisse-i fehmi, Cenab-ı Hak ezelidir, ebedidir, evvel ve ahirdir. Hiçbir cihette ne zatında, ne sıfatında, ne ef'alinde naziri, küfvü, şebihi, misli, misali, mesili yoktur. Yalnız ef'alinde, şuununda teşbihi ifade eden mesel var. وَلِلَّهِ الْمَثَلُ الْعَالَى. Bu tabakata, arifin tabakası, ehli aşk tabakası, sıddıkîn tabakası gibi ayrı ayrı hisse sahiplerini kıyas edebilirsin. İkinci misal, mesela مَا كَانَ مُحَمَّدٌ أَبَا أَحَدٍ مِّنْ رِجَالِكُمْ. Tabakayı ulanın şundan hisse-i fehmi şudur ki, Resul-i Ekrem aleyhissalatu vesselamın hizmetkarı veya veledim hitabına mazhar olan Zeyd, izzetli zevcesini kendine küfür bulmadığı için tatlik etmiş.
Allah'ın emriyle Resul-i Ekrem aleyhissalatu vesselam almış. Ayet der, peygamber size evladım dese, risalet cihetiyle söyler. Şahsiyet itibariyle pederiniz değil ki, aldığı kadınlar ona münasip düşmesin. İkinci tabakanın hisse-i fehmi şudur ki, bir büyük amir, raiyetine pederane şefkatle bakar. Eğer o amir, zahir ve batın bir padişah ruhani olsa, o vakit merhameti, pederin 100 defa şefkatinden ileri gittiğinden, o raiyetin efradı, onun hakiki evladı gibi ona peder nazarıyla bakarlar. Peder nazarı, zevç nazarına inkılap edemediğinden, kız nazarı da zevce nazarına kolayca değişmediğinden, efkâr-ı âmmede, Peygamber aleyhissalatu vesselam, müminlerin kızlarını alması şu sırra uygun gelmediğinden, Kur'an der, Peygamber aleyhissalatu vesselam, merhamet-i ilahiye nazarıyla size şefkat eder, pederane muamele yapar. Risalet namına siz onun evladı gibisiniz. Fakat şahsiyeti insaniyet itibariyle pederiniz değildir ki sizden zevce alması münasip düşmesin. Üçüncü kısım şöyle fehmeder ki, Peygambere aleyhissalatu vesselam intisap edip, onun kemalatına istinat ederek, onun pederane şefkatine itimat edip, kusur ve hatiat etmemelisiniz demektir. Evet, çoklar var ki, büyüklerine ve mürşitlerine itimat edip tembellik eder. Hatta bazen, namazımız kılınmış der. Bir kısım Aleviler gibi. Dördüncü nükte, bir kısım şu ayetten şöyle bir işareti gaybiye fehmeder ki, Peygamberin aleyhissalatu vesselam, evladı zükûru, rical derecesinde kalmayıp, rical olarak nesli bir hikmete binaen kalmayacaktır. Yalnız, rical tabirinin ifadesiyle, Nisa'nın pederi olduğunu işaret ettiğinden, Nisa olarak nesli devam edecektir. Felillahilhamd, Hazreti Fatıma'nın nesli mübareki, Hasan ve Hüseyin gibi iki nurani silsilenin Bedr-i Münevveri, Şems-i Nübüvvetin manevi ve maddi neslini idame ediyorlar. Allahümme salli aleyhi ve ala alihi. Birinci şule 3 şua ile hitama erdi.